Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lem nahiuvin. Tunia isei diu ahi ahile, hichelai video noiya nan comment dungjui uva, short movie kasem nomin, iti editing bol ding ham ahiloule, iti shooting bol ding ham ti halkhat idea neinpeh thei ding ham nati jeh uva chu tunia hi, short movie hihen lang ahiloule album hihen lang ipi jongle, i shooting na hoa iti, ipi ipi poimo ham ahiloule iti shooting ahile hoi thei ham ti chu tunia hi isei diu ahin, hiche masanga chu, Kuki Channel hi koitobanga subscribe nailou na um uva ahile na subscribe peh uvin lang, aban le nahet nom, nadoh nom um a jongle comment hihen lang, phone number hijongle, hiche description a akipe jin, hichea kona chu nadoh nom nom nin kidoh thei u ahin, tunia hi, short movie shoot na dinga chu ipi ipi poimo ham, ahiloule koi koi mopohna nei ham ti, iti shoot na le hoi thei ding ham ti hi isei diu ahin, amasapen a chu, director apoimo in na, director hi ngai ahi, mi khat, thil khat na shoot ding ahile chun director hi thep ngai ahin, hitia shoot ding ahin, hiche tobang ahi ahile, hichelai muna i shoot na le ahoi e ti hethem director, apuile ding, ajiltil ding khat na angaiyin, aban le camera them, camera thil bol dan he, camera setting dan them, iti shoot na ahile, hoi thei ham ti, camera them khat angaiyin, aban kit le actor, actress ga kiti le, hiche ho chu, ami acting them angaiyin na, aban le a figure ahilou va ahile, atoi dan, acha dan ho, them deu khat angaiyin, aban kit na chu alina a chu ahile, editing. A last pen a chu editing hi hung ngai ahin na. Editing hi computer a pat na kibol ahin, hiche chu editing thep angaiyin, editing pa hi itobanga them jongle adan chu actor ho ahiloule camera shoot dan ho, director pan, ahil dan ho athep lou va ahile chun editing a jong hi itobanga editing kibol jongle hoi thei ngailou ahi. Hijeh a chu, hiche ho li hi poimo ahi na. Director hija, abana chu cameraman hija, aban le actor, actress ho hija, aban le editing. Hiche li hi, thil poimo tah ahin, short movie ho hihen lang, album ho shoot ding hijongle na, athu achang helou beh a mo shoot na mo bol ho chu hithei lou ahin, hijeh a chu hiche ho li hi ahoi popo va ahile chun ipi movie sem in lang, ipi film sem jongle chun, hichea hi hoi ding ahi ti chu iga sei thei u hin tin, tuhin, hiche ho li chu halkhat ga explain be kit u hitin, hiche na dinga chu computer a screen a ken jong hin vetsah inge tin, hiche dungjui a chu ina kihil tou kit diu ahi na. Tua video neocha hung kivetsah chu, namu diu katahsan in. Hiche chu, tuni mo a ikhat na dinga, nahet them na ding uva halkhat shooting hung kibol a, editing hung kibol ahin. Hiche na dinga tua isei ma bang uvin, hiche lai, short movie hen lang, album hijongle shooting ibol teng le, apoimo ho cheng li chu hiche ho li hi ahin, amasapen a chu director, mihil them khat angaiyin na, a direct direction ho, hoilai a patna sut ding, hoilai a patna hung kipan ding, hoilai a kona kichai ding ti ho, hethem khat director angai in, aban le, hiche aban ban cha in seibe diu ahin, ahinla, apoimo li halkhat chu hiche lai in tahdoh u ahin, anina a chu camera hi ngai ahin, camera jong hi a setting them angai in na, light aha um ahile, itobang setting bol a, itobang setting a kona chu sut ding ham, landscape ma sut ding ham, ahilou le portrait na sut na hoi ham ti hethem mi angai in, itobang color pe ngai ham ti hethem mi angai in, light hi chilanga hung ahile chilanga kona shooting ding ahi ti hethem khat angai in na camera chu. Abana hiche actor ahin, actor ahilou le actress na, numei ahilou le pasal, character a najah pen chu, this figure in lang figure hoi jongle, ama hina dungjui tah a, ahilou le na scene dungjui tah a chu ahin tho theilou ahile chun, na thusim chu hoi lheh jongle, hita ahina bang tah a hung hi theilou ding ahi jeh a chu, amaho hi poimo kit ahin, aban le achaina a chu editing ahin, editing a hi software lang hedeu khat angai in na, software hedeu khat angai in, ajeh chu effect ahung ngai in, a graphic adjust hung ngai in, ahilou le a color ho jong hung adjust angai in, hiche chu aban ban in detail in gasei kit leu hen tua hi, chulai a gave kit leu hen abana. Hiche director na, director a chu ipi ipi poimo ham iti ahile, mi ahina het angai na, het angai in ti chu. Mi nahil ding te chu itobang mi ham nahet lou ahile, na film shooting lai tah a nahung kinah lou va, nahung kikhen lou diu ahilou ahile, nangin nahil jeh a chu ama thangtom a, nahil thep lou jeh a chu thangtom a, ahilou lou a hung acting jeng jong hung hithei ahi na, hijeh a chu director kiti hi mopohna lentah ahin. Ijakai nabol jouseu chu director chunga hi kinga ahin. Director hi mihil them angai in, aban le story ahet ngai ahi. Story chu hoitah a study abol ngai ahi na. Study abol lou ahile chun, itobang scene kisut ham ti ahet lou ahile director dinga jong chu aboi a boi um ahi. Hijeh a chu hiche tobang scene ahi ahile, adan chu thilha film ahi ahile, hiche lai tobang a kishooting hen lang le kilom jep inte ti ahet them ngai ahin, a location ahet ngai ahi na. Location itobang location a kishooting le hoi ding ham ti chu ahet ngai ahin, abana chu gave kit leu hen chevai, thohhat ngai ahi na. Ajeh chu, achang le mi gaphoh teng le, eiho chu ihet u chu la na, eimi ho chu, halkhat iga kihil lai le, ahilou langa kila a, nahat ham tia kile thuh go pai jeng ho kihin tin. Hijeh a chu thohhat angai in director hi na, nunnem deu ngai ahi. Abana chu mi jol dan jong thep ngai ahi. Itobang ham khat na, i actor nu, i actor pa chu ahung phat talou va, ahung lunghan a jongle mi jol dan ngai ahi, jol ngai ahi. Hijeh a chu mi jol dan jong thep angai in director hi mi nunnem ngai ahi na. Aban le avan ho, a dress ding dan ho chu, hiche tobang scene ahin, nang hiche tobang a nahung kivan ding ahin, hiche tobang toh kilom in nate ti chu het them angai in, hijeh a chu, hiche jong hi kahin hap kit ahin, tua hi director a ding sese chu hiche ho se chu ngai ahi na. Director kiti hin mopohna len pen ahin, hijeh a chu amaho hin, a film khat shoot jongle chun apatna, achaichan a pang chu hiche director hi ahi. Director hi editing a jong avetlhah ngai ahin, itobang a edit abol ham, hoi ham, hoilou ham ti chan gei a chu director hi achaichan gei a pang ahi na. Abana chu cameraman ahin, cameraman hi abai pen ti ding ahi jengin, ama hi apang jong apang sot lou ahi na. Ama hin a rule chu ipi ham iti ahile, amasapen a angle het ngai ahi. Mi khat chu akenga ahung ahile, hoilai a pat a nasut ding ham, anoi a pat a sut ding ham, ahilou le achunga pat a sut ding ham, avai langa sut ding ham na, ti ahet ngai ahi. Aban le camera a hi, eiho, eimi ho chu thil khat isut teng le camera thum le li arrange akibol jou ji poi. Hijeh a chu a direction hi avel avel a shoot angai jin na. Shoot ngai ji jeh a chu hetthem angai in. Itiham khat na camera ni bou arrange nabol jou a jongle, hitia khat in ahin shoot na, khat in anung langa ahin shoot na jongle, a direction khong kitoh lou chu, hichepa hin hichepa hi ahin shoot doh mai thei chu, hijeh a chu a direction hi halkhat khel a, hitia hi koi hiu a na shoot angai in, hiche angle chu het ngai ahi. Ahile hiche angle a kona hi ka character nu, ka character pa, actor nu, actor pa chu hiche lang side na i shoot le ahoi e, hiche lang side na i shoot na ahile, a cinematic jou poi ti um ji chu la na. Hiche jong chu ahet ngai ahi cameraman hin na. Aban le adjust athep ngai ahi. Hiche tobanga hi light ahung ahile, ISO suhnem ding ahin, ahilouleh a sensor halkhat hitia hi adjust ding ahin ti ho ahet ngai ahi. Aban le light na, hichea hi light alhom in, hiche langa kona light kikhol ahoi in tin, hitia hi, hiche lang joh a hi focus kibol hen lang hile hoi jonte ti, hiche sese chu cameraman a dinga poimo halkhat iga sei thei u hin tin, aban le vele chun hiche hi, nisan hitia hi ahin kho ahile, hiche langa shoot sanga chu hiche langa kona hi i shoot na ahile, hoi jo ahi na. Achang le vang chu a effect nal dinga, a angle nahet them uva ahile chun, hiche langa nisa hung jongle hiche langa kona hi a shoot dan chu um kit thotho ahi ti chu iga sei thei u hin tin, aban le tua hi actor le actress a role ipi ham iti ahile thanop ngai ahi. Na actor, na actor nu ham, na actor pa ham khat chu na thilsemna chu athanop lou uva ahile chun, itobanga jiltil in lang, itobanga hil in lang, hitia hi nahung lhei ding, hitia hi nabol ding, hitia hi nachop ding ti jongle chun, imacha na shooting ho chu lolhing jou lou ding ahi. Athanop lou jeh a chu itobanga til jongle chun abol thei lou ding ahi. Hijeh a chu mi thanom, shooting a lunglut mi nahol ngai ahi. Ama chu ahoi jeh ahilou uva ahile, aphat jeh a chu actor ahilouleh actress a mo select jeng jong chu dih thei lou ahi na. Aban kit teng le jachat lou ding na, ajachat lou ngai ahi, ajachat na ahile vang chu na thilbol jouse chu hung flop ding ahin, hijeh a chu ajachat lou mi, mi maingam khat nahol ngai ahi. Akhuti lou uva ahile acting ahin bol teng u jongle mi masanga gaha maimai jong hi jachat um ahin, ahinla camera in kikap teng dehdeh le, amaingal lou ho dinga chu boina tampi um thei ahi ti chu iga sei thei u hin tin. Aban le tua hi athumna ahi, ihina bangtah a na tho ding ahi. Ihina bangtah a itho lou uva ahile chun, eima character tahtah a ihung ikhatna, a rule dungjuia chu ihin cha teng le, eima character toh hung kitoh ahile, hichea kona khu hung hit ji ahin. Hichea kona chu hung kilom ji ahin. Tulai a minthang tahtah kol ho ga kisei le, Salman Khan ho bang khu film ijat ham khat atho ta chu ahivanga, ibola popular, a film dang ho khu popular thei lou ham iti ahile, amaho hina dungjui tah a ahin tho lou teng ule, amaho hina toh hung kilop lou teng le, hung kilom ji lou ahin. Ahinla, amaho character toh hung kitoh thim khat movie ahin tho teng ule, hichea khu hung hit ji ahi ti chu iga sei thei u hin tin, aban le achaina dinga overacting na, overacting hi bol lou hel ding ahi. Tulai eiho acting ibol teng le overacting ibol jiuvin, ahung over jin na, ahung valdoh jin, hijeh a chu hung ko thet tut ji ahi. Ako louna dinga chu hiche overacting hi bol lou a pha ahi ti chu iga sei thei u hin tin. Tuhin abana na ve kit leu hen, editing, achaina a chu editing hi poimo ahin, editing hin software hoi ngai ahin na. Editing na dinga software hoi ngai ahin, hiche software hoi hethem mi chu editing na bolsah ngai ahi. Ahilou uva ahile effect pe dan, effect tamtah pe hung ngai ding ahi jeh a chu, effect hi tamtah hung ngai ding ahi jeh a chu, hiche ahetthem lou a, ama hetna software khat bou ahetna, hichepa chu na editing sah ahile chun, na thil ijakai shooting hoitah a na kibol ta, director director pan hoitah a nan hil ta, actor hon lunglut tah a an tho ho jouse chu hung flop thei ahi na. Hijeh a chu effect jong hin tampi asuhnal ahin, hijeh a chu editing nabolsah pa chun software khat seh seh hilou ni le thum ahet ngai ahi. Ajeh chu editing in bol teng le software khat seh seh ahi, ki editing jou lou ahi. Sound editing hihen lang, ahilou le video editing hihen lang, a color peh dan hijongle, hicho chu ahet ngai ahi na. Abana chu output na, output kiti chu video render nan bol teng le a last a video hung potdoh pa khu. Hiche quality khu itobanga i setting le hoi ham ti ahet ngai ahi. Aban le fast motion, slow motion ti effect ho na apeh dan thep ngai ahi. Hoilai lah ahi slow motion kipe hen lang, hoilai lah ahi fast motion kipe le anal thei dem ti jong ahet ngai ahi. Aban le a color peh dan thep jong ngai ahi. A color hi adjust ibol lou vai le, hita natural a, nature a iga shoot jing a khu imacha hoi jou lou ahin, hijeh a chu nature a khu ki depend behseh lou ahin, mi avom ho jong khu hoitah a color in pe ai le ngou thei ahin na. A dress, a color toh, a scene toh hung ki matching lou ho jong khu color matching in bol a, color hoitah a in pe ai le, hiche va chu hung hoi thei ahin, hiche chu editing bol phat le het ngai ahi na. Aban le, hoilai pen a khu ga cut na, hoilai pen a khu pat ding ham ti ho jong chu hiche lai a, a cutting bol dan hi het ngai ahi. A cutting a hi editing bol jouse hi dong leu chun cutting poimo pen ahi an ti diu ahi. Ajeh chu cutting hi apoi a poimo ahi. A cutting i thep lou vai le, a cut na ding dol tah a, i cut lou teng le, hoi lou ahi na. Hiche lai a short movie kan vetsah chu ana vel vet le chun. Hiche va jong chu ijat angle a kishoot na ahilou le, ijat na color kipe a ki cut na, hoilai tah a chu ki cut na ahile, hung kilom ham ti a chu, hung kibol ahin, hiche chu avetsah na dinga kan bol ahin, aban le achaina dinga, hiche lai a hi, apatna le achaina vettoh ngai ahi na. Mi khat chu ahung a, amalanga ana shoot ta, amalanga ana shoot na, aban le achaina langa, achena lang jong, anung lang jong a shoot hita. Ahivanga editing pan a cut toh lou vai le chun, khat pan songphung ham, thingphung ham khat an pel ta. Ahivanga anung langa an i khat kit phat na chu thingphung jong pha kit nailou ti ho tabang um ji chu la na album ho ho ana ve leu chun tampi ka mudoh tan. Hiche ho jong ho ana ve toh leu chun, i suhkhel u atam atam ji ahi. Kol hon jong masanga chu editing ana bol lai uva chu, a hero pa chu sakol kang khat a hung lhai lhai aban le, amun an change phat uva chu sakol vom khat a hung lhai doh jeng ti tabang khat jong ana um thei ahin na. Hijeh a chu hiche ho hi vettoh ditdet angaiyin, ajeh chu tulai a hi mi chihna le thepna jong asang tan, hiche ho hi i het lou diu vang chu ka tahsan pon. Tuni a hi ken, nangho sanga ka them e ahilou le ka pil e tia ka seina ahipon, koi tobang basic a ahung kijil nom hon nin doh jeh uva chu, hiche ho chu hetthem angai e tia chu, hiche hi halkhat hung kivetsah na hiuvin, kei ka them dehset nin ahilou le, kei hetna asang jo e tia, ki show off na kan bol ahipon, i hetthem na ding uva chu, tuni a hi i ga kihil u hin tin na. Itiham khat na hiche va kona hi na hetthem lou u aum a, ahilou vai le ka sei lhinglel a um a, hiche lai jong chu nan sei na hi, hiche lai ho chu ka hethem poi nati vai le, comment a jong nin kidoh uva, hiche dungjui a chu aban ban cha i hin chal diu ahi na. Itobang ham khat na a shooting ding dan ho jong nin hil uvin nati a jong le, hiche jong chu aban ban cha in sei diu ahin, video chomcha kan vetsah chu ana ve leu chun, hiche dungjui a chu na shoot nom a jong le, itobang effect hoi ham, anoi a i shoot le hoi ham, achunga i shoot le hoi ham ti ho jong chu na het nom a hile, hiche ho jong chu aban ban cha i ga vet thei u hin tin. Tua hi, a shooting dan chu halkhat ga vetsah leng. Hiche lai a hi, Premiere a ka edit ahin na. Hiche lai a ve le chun, hiche lai a hi, achena hi asao asao ahi na. Hiche lai a kona hi ga ve leu hen. Ken hiche lai a kona hu ka shoot chu chu hu. Hilai a pat nau kahung kipat na, hiche lai a kona kasut u ahin, ahinla ken hiche lai a pat na hi, hiche lai chan bou hi kalah ahi na. Kaveilang keng kadop chu. Nale, kaveilang keng kadop chet hi chu. Hiche chu kadopna chet na ho kakat na, abana chu, a scene khat pa a chu ipi ti kit tam ti ahile, a scene khat pa chu, hiche pa hi bahei, hiche pa hilou, khat chu gave leu hen, hiche pa ahi, hiche pa jong hilou. Vele chun, video tampi kasut chu. Nale, khat seh seh a chu lhing jou lou chu ong. Ahi ti jeh a chu ken, thum le li a kasut hi a. Hiche lai veilang pa bana chu, hiche lai a hi. Hiche lai a hung a. Hoilai chu tam. Chulai a veilang a kichai hi a, abana chu veilang kan la chu, chulai a hi veilang hita hi adopna lai tah hoi ta hon a, hita ho lah ding hi. Hita hon a lah lou va ahile chun hung boi di chu. Ajeh chu hiche lai a ilah nauva chu, hiche lai a kilahna pen a chu, hiche veilang an dop ahin, hita ho akoi lhah got chet ahin, aban le hiche lai a na jop got na ahile chun, hita ho aveilang achotna na, aveilang abul a kona ga ikhat leu hen. Hita hi, aveilang hita ho akoi lhah got chet na, hiche lai a pat na hi na lah ngai ahi na. Hita hi na lah a, aban le, hita hi. Na deina chan chan chu, hita hi. Nale, ahi ti phat le, hiche lai pa hi na lah ding, hiche lai a na koilut ding ahi na. Hita hi na koilut na ahile, tua ho chomcha hi chu ong. Chomcha chu kimu thei lou a, hiche ga susau hitin, hita ho. Nale hita ho che ngai chu. Hiche ho chu hi cut kiti chu na. Hiche ho chu na hetthem lou va ahile chun, hung boi ding ahi jeh a chu. Tuni a video isut teng le, iti sutna ahilou va ahile, ipi pi poimo ham, koi koi rule ipi ham ti halcha khat iga kihil nau hiche chan chu hintin, tuni Kuki channel a isei thei chan u hiche chan chu hitan tin, aban kit teng le, adang khat ana sei kit u hitin, hiche ho chun het nom uva ahile, comment a nen kidoh uva, nen kidoh dungjui uva chu aban ban cha hita chu ihung kihil toto kit diu ahi ti chu iga sei thei u hinte, kakipah e.